Harun Bey selamlar. Merhabalar. Şimdi siz bir kontrole geldiniz. Yaklaşık olarak 5 yıl aşkındır horlama protezi kullanıyorsunuz. Hazır böyle hemen bulmuşken uzun soluklu protezi kullananlara ben böyle bir yorum videosu çekiyorum. Bunu çekmemdeki amaç bu tedaviyi en iyi siz anlatabilirsiniz. Çünkü böyle bir hastalığınız var ve protezden sonra neler değiştiğini daha iyi anlatabilirsiniz. Şimdi biz 5 yıl öncesine ışınlandığımızda bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaratıyordu, ne gibi çözümler aradınız? Bunlara bir girelim isterseniz yavaş yavaş. Hiç ışınlanmak istemiyorum aslında. Kötü anılar geliyor. Evet. Aslında sabahları çok yorgun ve baş ağrısıyla uyanıyordum. Öğleden sonraları uyku hali oluyordu. Ben bunu iş temposu yüksek oraya yoruyordum. Ne olduğunu bilmiyordum açıkçası. Evlendikten sonra eşimin bendeki farkındalığıyla aslında fark ettik. Yani geceleri sıçradığımı, nefesimin dakikaya varan sürelerde kesildiğini ve bunun sık sık olduğunu, aslında uyumuyormuşum. Geceleri ben mücadele veriyormuşum yaşamak için. Öncelikle bunun bir hastalık olduğunu kabul etmek lazım. Çevremde de arkadaşlar da var. Bir göğüs hastalıklarına gittim. Ağır dereceli uyku apnesi teşhisi koyuldu. CPAP cihazı önerildi. CPAP cihazını aldım tabii, hortumlarla uyumak. Çok zorlandım, bıraktım, kullanamadım. Akabinde burun ameliyatı oldum, kıkırdaklar temizlendi. Nefes terapisti aldım. Ben 15 kilo verdim, spor yaptım. Biraz yani o parametreleri toparlamaya çalıştım. Ama fiziksel olarak yani boynumda, dilde vesaire yapısal bir problemde olmadığını öğrendim. Tüm bunları yaptım, hafif dereceye kadar düştü. Tekrar ölçtürdüm, tekrar teste gittim. Ama sabahları o dinç kalkma hali bende yine istediğim seviyede olmadı. Bir arkadaşım vasıtasıyla sizle tanıştık 5 yıl önce, 2018'i sanırım. Bu ağız aparatını kullanmaya başladım. Tabii ilk günler biraz zorluyor ama şimdi artık o benim bir parçam gibi oldu. Sabahları daha dinç ve enerjik uyanıyorum. O baş ağrısı hali bir kere kalktı ortadan. Evet. O yüzden uyku zaten bütün hayatımızın yaşam kalitesini belirleyen, sağlığımız için önemli bir şey. Bu anlamda hastaların bu konunun farkında olmaları çok önemli ve biraz mücadele gerektiriyor. Çok pratik, sürekli seyahatlerdeyim. İşte bir kutu çantama koyuyorum. Bakımını da yapıyorum. Benim için çok pratik. Teşekkür ederim size. Güzel valla, her şeyi özetlediniz. Benim bununla söyleyecek bir şeyim kalmadı. Her şeyi anlattınız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Elinize sağlık.